Салам-маршалла ду махкахошка. Тахана тхан къамелехь дакъалоцуш ву Австрехь вехаш волу, Европера къаной тобан декъашхо волу Ибрагимов Висит. Висит, де дика а дойла хьан, хӀинца дукха хан йоцуш вайна ма-хаъара, Украина-махка яхана яра вай Ичкерин делегаци. ТӀаккха цигахь хаза онда йоккха конференци дӀа а яьхьара, хьо хьайн могушло ца хиларх тера ца валуш висара цигахь. Цигахь хилла йолу и конференци муха хийтира хьуна, муха ма хадор бара ахь цигахь биначу белхан? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ЧӀогӀа мехала кхана йолуш вайна бина болх бара, аса бина болх, амма бахха цига ван ният долуш вара со. Делахь могушло дика йоцуш ваза висира. Тахана дӀа ойла йича, со цигахь хилла хилийта дукха махлур бара ас. ХӀунда аьлча вай дӀаса дукха ма леллийта, вай Бельги, Франци, вай ткъа шарахь дукха некъ бан бина вай. И гӀуллакх аша арадаьккхина, гӀуллакх дӀадаьккхина гӀуллакх. Мехала дилча шен мах боцуш, боккха болх бира аша цигахь. Цуьнан коьрта маьӀна хӀун дара хьуна аьлча, официально йолу дона, Ӏедал цӀарах, официально белло я президентский аппаратера, парламент цӀарах болу хьаькамаш хьа а баьхкина шуьца, шу ларам а бина шуьца цхьана а экъан тӀехь болх бина цара. ТӀаккха дийца деза дерг чӀогӀа коьрта хаттарш дара. ТӀаккха аша арадина, арадаьккхинчу гӀуллакхна уьш реза а хилира, цара аса дӀабеънарг къобал бира. Вай я цхьа сихонгахь хилча, наггахь иштта цхьа дог ма дуьллийца, делахь, хьан гӀуллакх хӀун гӀур ду те, сагатдеш ма ду вай. ТӀаккха аша динчу гӀуллакхано чӀогӀа суна сайн догӀучу декъана эр ду ас, суна чӀогӀа цо синтем хилира. Йохк-ам хилира, шу дӀа а дахана, шуьца оццул чӀогӀа гӀиллакх лаьцна, вай тахана Ӏедалехь дацахь, куьйгаллехь дацахь, Ӏедал цӀарах еана делегаци ю бохуш, арахь долчу Ӏедалца шу викалш делахь, хаза вайна дуьненна хьалха йохк-ам болуш, сийлалла а йолуш, кханехь бен дона цуьнан мах хадор боцуш, я мах хадо тахана вай гонехь болу пачхьалкхехь болу нах, Ӏедалш, цара тахана кхечахь ца дечу агӀора шу дола дира цара. ТӀаккха суна царна Дела реза хуьлда ала лууш дара. Аша динчу гӀуллакхна хьакъ а дона, Дала шен дуьхьа дойла. Дала вайх массарах къинхетам бойла. Амин. Дела реза хуьлда, кхин цхьа хаттар дара сан, Висит. Даиман санна вай вовшийн ца кхетарш, вовшийн дош ала гӀертарш алсам хуьлу-кх вай. Делахь а, окху маршонан гӀаролехь къахьоьгучеран къа ца хьоьгуш, тап аьлла шайн чу Ӏачеран алсамо хуьлу-кх и реза боцурш. Хьуна хазам хир ду оцу интернеташкахула, хаамийн гӀирсашкахула беш кхайкхамашкахь, окху Францера, окху Сулейманов Жамбулатас, хӀара Закаев Ахьмад шарӀе кхайкхара. Иштта цул совнах, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Жахари йисана йолу хӀусамнана, оцу Аллас язйиначу оцу кехатана, Зеленский цӀарах язйиначу кехатана, цу шиннах хӀун хьайна хеташ дерг алахь, хьуна хӀун аьлла хета? ХӀокху белхо вайна уггар хала дерг хӀун ду хьуна аьлча, и вай, вайнехан нах бу, шолгӀа делахь, вай цхьа арабевлла къаьнга нах бу уьш цхьа хенахь. ТӀаккха Аллера тӀе дуьйна долийча, Алла вайн Жовхар йисина хӀусамнана ю. Цу хьалха тӀаьхьа иштта цхьа вай со реза воцуш, суна ца товш, тӀаккха вайна накъост ца товш, къамелаш дора цо. Делахь а вай цунна ларам бу. Тахана я марзхоша и Ӏехош елахь, я царна там бахарш къамел дохь, шен болу ларамна, ша езаш болу шен дона, цунна цӀийнадеца цхьа ларам болуш ма бай вай цу ларам. ТӀаккха цо жимма цхьа собаре воцу стаге, и жовхӀар дона а даьккхина сийсаздо цо, емалдо цо. И тохара предвыборная кампания йолчу хенахь Ельцине дона цунна дина къамел тахана тӀаьхьадетташ ду вай. Я за него голосовала бы, он был бы мой президент бохуш. ХӀинца вайн дуьхьал ма деттийца иза. И Алла жовхӀарш йисна йоцуш и зуда елахьара, цу хӀун а дича хьесапе дацара. Дукха ма бай зударий. Вайн къоман ма байца тахана, къоман мотт беш нах ма байца тахана. Делан дуьхьа арабан къахьегаш нехан сийсазбар къамелаш деш. Ткъа вайн новкъа дерг, и ахьа дуьйцург чӀогӀа новкъа ду вайна. ХӀунда аьлча и вай кризис хиллачу хенахь парламентехь Ахмадов Хьусайн уьш дона дӀа а къаьстина, дӀа а бахана, цхьа хало киртиг яра вайна. ХӀетахь хӀара жовхӀар гергара ву аьлла, эцу куьйгалла хӀоттийна вара иза. Цунна и дийгӀана хаа деза, ша мила ву, ша хьан айина ву. Эцу РСУ-хь инженер болх беш Ӏаш ма варийца иза. Къомо жовхӀар бен ларам болуш, жовхӀар хьалхатетташ, но шен къоман дона синтем болуш, ларам болуш, жовхӀар гергара тахана цаьрца ларам бу вай. Ну, бакъду, Аллам юьтур яра вай дона, йоккха ма яц иза. ТӀаккха шен гонахь болчу дийциг ду. Ахьа чӀогӀа ледара вай къамел дина. ЧӀогӀа ледара къамел дина. Закаева шен тӀам тӀе а вахана, шинна тӀам тӀе къахьоьгуш хенахь, Идигов со гуьржехь волуш араваьлла ву. Идигов ву уггар хьалха араваьллачарах. Со хӀетахь представитель ву аьлла вара арахь бан догӀу гуьржех. Халимов ву, Удугов ву, и персонаш уггар хьалха арабевлира, тӀом болабелла а бевлира. ТӀаккха Ахьмад цигахь лаза а вина, вуха а вина, валарчий, висчий юкъахь догӀуна, могушаллица йоцуш, сехьа ваьккхина ву. Со цкъа дехьа гуьржа ву, со цкъа сехьа ваьккхинчу хенахь. Ахьа хаа дезара, ша и тайпа къамел дичи, и жовхӀар Ӏотталой. ЖовхӀара доверенно аьлча, и тешаме аьлча хуьлу, и муха хуьлу и дона, дуьххьара переговорашкахь дона, эцу РСУ-хь. ГӀали чу вухуш цига переговорашкахь, иза гӀали юкъахь дона, и Аббаси цигахь переговорашкахь, ЖовхӀара цунна тешам белла, уггар хьалха араваьккхича ву кӀант. Ткъа ЖовхӀар шен тешам белла, шен тӀамехь чекхваьлла, министр волчу хенахь цхьа хӀума гина дац цунна. Со ма вай цхьа ши президента помощник боху лела ву. Я къола дина, я цхьа ца оьшучохь митингаш лелла, я цхьа осал къамел дина, цунна ма яра и къамелаш дан меттигаш. ЖовхӀар мегаш волу стаг дона, шен Москва Ӏаш ма варийца иза. Декабрь баттахь цӀа а валийна, министр культуры ма ваттийца дона. Цхьана дийнахь со я Керимов, я Муса, иза тӀом болчу хенахь, иза дежурный буьтура тхо, со это мэрехь балхахь вара. Тхоьша ара лаьтташ, а Закаев, и цунна мах хила Дала декъала войла иза. Кхин цхьа шиъ вара, хӀокхера театральный, и помещение яра мэри тӀехула. ТӀаккха тхойша велавелира-кх, ас элира Керимовга дона, делахь хӀинца-м цхьаъ хир ду хьуна, артисташ гершаца ара ма бойла вай аьлла. Настолько серьёзно ца хийтира суна иза. Ну, Ахьмад гайтира ша мила ву. Ша мила ву гайтира. Цул тӀаьхьа вай исторически чӀогӀа вайна кхераме йолу и доккхаш Дала декъала войла и догӀуна, и кечбин болх. И хӀетахь вай дуьхьал хьийзаш долу заманахь Ахьмада Доккига обращение йира. хӀара зулам дор ма де аьлла. Оцу чохь кхин а министраш бара, генералаш бара, къоман сий лелийна некъ гӀошаьрша дӀа а воьллина лелаш дуй, цӀера арабевлла хьабаьхкина. И Мунаев Муса, и ши-кхо стаг воцург, хӀетахь обращение куьг ца тайра цхьаммо. 2007 году, ду, 6 сентября, Норвегехь. И цхьаъ вара воьхна воцуш. И дийгога хӀокхунна мах хадабе аьлча, указ гина дац шен бохуш, къамел деш Ӏаш вара. Пачхьалкхан ямартло нах буй. Стаг юхахьажа веза. Вайн дайн кица ду, хьалха хьажа бен ког ма баккха, юха хьажа бен дош ма ала аьлла. Шен дегӀаца хилла долу гӀиллакх, иза Закаевца хила дезара алли, алла долу, всё достоинство алла, о том, что она жена Джохара. Кхин хӀума ма дац цуьнгахь. ТӀаккха тахана шен цӀийнда реза хила волу, шен цӀийнда министр лаьцна, кабинет министров, министр дан стаг догӀна, и мехаш хилла ца дезара цо, хьекъале дац иза. И дийго тем более эхь хета дезара. Хьалха тӀом барш вула лелаш догӀна, шолгӀа тӀом болуш хенахь, ша со вацахь, цара хьалха Гуьржи араваьлла стаг вац. ХӀара лидерш буй? Удого, идего, уггар хьалха арабевлла. Цара хьалха со ваьлла, бакъдерг, со официально ваьлла, цхьа воккхана. Иштта хӀума ду догӀна, тӀаккха вай я вовшах реза хилар ца хилара, на бытовом уровне иза вайн гӀиллакхаш ду, вай чӀогӀа ваьш лакхара хила лууш ду вай. Милла нохчий лакхара шен мах хадо лууш ву. Цундела жима иштта ойла лакхара луш ду вай. Но стагга ладогӀа деза. Ша къамел муьлхачу экъара дан деза аьлла. Цундела со хьекъале ца хета царна. Джамбулата хила гӀерташ ву. И Джамбулат тхоьца команда ву Закаевца. Дуьххьара цо къамел дечу хенахь догӀна Ахьмад иштта молодёжь вовшахтоьхна цаьрца бакъо мегар дарий ша аьлла. Дера мегар ду-кх аьлла догӀна, Ахьмадера бакъо а яьккхина, Ахьмад цӀарах волавелла и волучу хенахь. Цо дина ма дац. Уьш догӀна эццахь вовшах кхеттачу хенахь, оцу чохь вовшах а летта къаьстина бу. Вукхеран цӀераш яц ца лаьа суна. Вовшах ма кхетта, вовшах летта къаьстина бу. ТӀаккха кхо стаг барт боцчу меттехь догӀна, Ӏедал хьехо ца деза. Закаевний, Джамбулатний йоккха разница ю. Вайн накъост ца хилла Джамбулат. Иштта аьлла хета суна догӀна. Хаза жоп делли ахь, ахь дина къамелан со реза хили. ТӀаккха тӀаьхьара цхьа хаттар дара сан хьоьга, Висита. Цхьана заманахь тӀеман хало и шадерг цхьаьна лайна, цхьана тобанехь хилла, цхьана даржашкахь хилла, цхьана гуламашкахь хилла, кху дийне хьакхаьчча, тӀаккха къаьстина тахана хӀара некъ дӀакхоьхьуш суна хӀара Закаев Ахьмад воцуш цхьа а ца го кху Европехь. ТӀаккха и цо беш болу болх ца товша, цунна Ӏиттарш деш дукха бу-кх вайна хазаш, хууш ду вайна и. ТӀаккха оккхуза хӀокху Европехь къаной а хилча, шайн тобанаш йолуш, и юкъе барт бан ойла ца хилла шу, вай хӀета а цхьа иш хилла, тахана даржа а хӀума а вай керахь доцучу хенахь хӀунда дӀасакъаьстина хила дезаш ду вай? Вай цхьа иш хилла барт бан агӀо яц шу къаной тобанна? Делахь, нийса ду иза. Но хӀокху тӀехь, бух тӀехь дерг лаьттарг хӀун ду хьуна аьлчи, ЖовхӀар къомо харжа а хаьржина, дийнахьа а волуш, совет заманахь инарла а хилла, и совет заманахь догӀна лаьтташ Ӏедало къобал а веш, дийнахьа стаг вара ЖовхӀар. И ЖовхӀар волуш дуьйна ду вай къуьйсуш йоманаш дуй. Вайн дагадогӀу догӀна, дехьа, сехьа ши митинг хӀоттийна догӀна. Иза наха дуьххьара иза Хаджиева нах ма байтира иза, Арсеников Ӏийса, Джалавди. Шайн цӀе вуьйцу Джалавди волчу как раз иза буса. Цара буйса яьккхинера цара ларъеш. Ӏуьйранна со, Сулейман вара. Цигахь Сулейман буй йоккхуш хилла, цигахь дежурить деш, со Ӏуьйранна цига тӀе а веана вара, цига хӀун ду, мила ду аса цхьа чохь буй са яьккхина. Жалавди, Ӏийса, Сулейман тхо виъ цига лаьтташ. Уьш буйса ларъеш лелла бара уьш. Шаьш чу а ван, шайн такамел ара вола аьлла, Жалавди квартире цигахь, театр хьалха. Юха Сулим ша чу воьду эли, ас со гӀаш хьалавола эли, цу машина ца вогӀу аьлла. Эцу карахь герз доцуш, шайн машина тӀе а хевшина, шайн буса арахь цигахь цхьацца хьийзара-кх иза митинге дехьа, сехьа а дохуш, ладугӀуш, Ӏуналла деш цигахь дохуш. ЦӀа воьдучохь герз вийра цара. Герз дацара цаьргахь. Шайн цӀа воьдуш вара Жалавди. ХӀинца церан цӀераш яха ца лаьа суна. Делахь вайн дуьненна вевзаш Хаджиев вара. Хаджиевий Хьасим бохуш вара цигахь, Октябрьская милиция дохуш, майор волуш, член депутата волуш. Гангий, кхин цхьаъ вара цаьрца. Умхай Леча вара. И сехьа митинг йолчу хенахь, уьш иштта вовшахкхетта, дехьа а бевлла, иштта правительство дехьа цхьа угли бевлла, со цхьа дитт боху лаьтташ вара. Хьакъ хӀун леладу те бохуш. Оцу дайна бан со дехьа а ваьлла, дитт боху сеци. Хаджиевс боху Умхаевга. Дала гечдойла, ша берш боцуш бу уьш, Дала хьан бакъ пурба болу вина. Команда ло захватить яйта парламент, кабинет министров. Умхаевс баха: ахьа ло команда Хаджиевга. Юха Хьасин эли, Октябрьская градоначальник вара, начальник участковый югӀа вара, ас ис вара эли. Долаьцна цхьа у метташ шайна аьлла, хьан тӀе а ваьлла, юха, дӀавала висит дохучу. Сиялар мо дитайна шайна, со тӀе ваха царна. Ас эли, милла мича вахча ас дийр долуш хӀума дац. Оха хӀун лору шуна аьлча, Жовхар фас аьлча, оха боху чекхбоккхура аьлла. Шу, ша дуьхьа хьаькамаш ду, шу дуьхьа вуьтту метта лаьтташ дохуна, команда дина волуш стаг вац шу, и команда динарш дуьхьа кхочуш волуш стаг вац шу аьлла. Шен цхьацца меркантильный интерес йолуш даржашкахь далахь, я дохуна, иза Москва болу церан кураторш, уьш хьоьжуш балахь, нохчийн къоман къамел деш бацара уьш. Нохчийн къоман бакъо а елла, харжа а хаьржина, вайн я куьйгалхо вара, Жовхар вара, Жовхар команда а яра. Иза наха дукха зулам дели. ХӀумма кхин гена ца буьйлу уьш, уьш тахана Висит, боцуш ас бу. Хьайна диначу хаттаран тӀе волахь. Цундела и бух цигахь бу аьлла боху ас. Тахана вайн дегабаамаш бу. Вай тахана дегабаамаш бу. Иза на политический действия яра уьш. Москва къобалъеш. ТӀаккха тахана дийнахьа берш вайн юкъара дӀабевлла. И Арсеников Ӏийса дукха мах болуш стаг вара, и Жалалдин. И къонах вайн юкъара дӀа а бевлла, цхьа ледарш нехан кара кхаьчнера тахана. Делахь оццул вай ледар долушшехь тахана, ледар тӀаьхьадисина дилла накъо долушшехь, шу тӀе а лаьцна, шу мах хадийна, иза Украина дохуна официально Ӏедал, общественный организаци ма яц иза уьш. Парламент, кабинет министров, векалш ма бара иза уьш. Цундела вай хьалха хилла арабан лелла Зеленский Далин гӀиллакх гира-кх вайн дохуна Ельцинца. И вайн я цхьа тӀе дика да дӀа а ваьлла, бисина доьзал зударш барт бобу хилла-кх. И ду кхин хӀума а дац. Кхана вайн дохуна цхьа Делан сахьт хьан тӀе а хӀоьттина дохуна вайх къоман арадовлий, и нах хьан тӀаьхьахӀуьттур болуш бу. Дала мукъалахь. Цундела хӀокху сагатта ца ийша. Къоман мостагӀий дӀабаханаш бу, уьш шиза боцуш бу, Дела гечдойла царна дохуна. Цундела иштта доьхна гӀуллакх дац вай. Жимма дегабаамаш бу-кх вовшийн. Аьлла хета суна. Нислур долуш ду. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Хьуна Дела реза хуьйла, Висит, махко юха вовзийта лаьа суна тхан къамел декъашхо, вай окху Европехьа къаной тобан декъашхо волу Ибрагимов Висит вара къамел деш верг. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна, Ӏадика йойла шу, Дела реза хьуна хуьлда, Зайнапна, массарна а хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шен дуьхьа долу вай лелош. Амин.